Oras madamang dainang na hinahulungan ibagasan Kristus Jesus. Salam sehat ma dihita saluhut na. Atong martang yang ma jumulo hita. Dami ni dibatana sumurong siyan saluhut na roha. Imamangaramo ti hati-hati ng pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Hata ni dibata di Minggu Judika di tanggal 6 April 2025 Dianet dosian Lukas bidu-pitu ayat 41 rodia 50 damang dainang hujama dihita ganuk marsada-sada tapai huti hukma di bagasan rohata. Dua do persingiran ni sada halak si pahanak kon hepeng. Utang ni nasada 500 rupiah 50 do dina sadanari. Alas wada garar nasida di basa-basahon mai tu nasida 2 cak. Asa ise nasida tagamon na humolong roha di ibana. Dia lusi si Simon ma parsi basa-basaan na gumudang ido. Anggo di rohaku. Jadi dia lusi ma ibana tikos do panimbang mi. Dungi didopakon ma parupuani. Los ninna mamadok si Simon. Atehe di dia doho parupuanon. Rodo au tujawumon dang dileon ho aek pamuri ni patu alayang goibana ilu-ilu ni matana do dibahen manoi patu jala dia pusi do tobukna dang diumma ho au alay ang goibana olak ni dung bongo tuson dang dipasohot mangumma au dang dimiahi ho uluku alayang goibana dimiahi do patu dohot miak na khusus dibayani hudok matu ho nunga sesa dosana na godangi umbain gudang ni holong ni rohana alayang go otik do di sesa otik ma holong ni rohana los didok matu parupuani nunga sesa akka dosami gabi didok akka dongan na sapanganan ma sama nasida ise doon ai dohok do akka dosa di sesa los didok musetu parupuani aporsion mido paluoko bardame maho muli ido saatna. Damang dainang hubuk kami jamiton marhiti-hiti sada ilustrasi taringot tu tulu halak na tersesat di hutan. Dinalawi nasida tersesat mangulului dalan keluar adong mapajupang nasida dohot kanibal manang si pangalang colma. Didok kanibalon dang rikok dihami tulu ay tulu halak nasida. Alay sada pe dihami, lau alangon nami, asa tungbusur hami, ninna. Jadi, buhama carana mamilit siyan tulu halakon, dibahin kan ni balon ma cara. Toilau mahamu di bagasan nutanon, lului hamu ma buah na saguru di lomomuna, na jelas, molo dilepar anno tu ibana buah na dapot nai dang boy mga makuling dang boy makatai sadok molo makatai ibana ma nagabe tumbal gabe si panganon nami ninna dungi borhak mana sida tutuhu mabiar mangalului jala mamikiri buah ahado na umet-met asab tungboy tahan na sida molo dilipari dang makuling manang dang makatay. Alani lao mana sida dilului tung macay keras usaha na sida. Pitor mula maparjolo rupani sahalak na marguar si A. Dibuan iba na ma parbuin ni mangga. Dungi badilepar ma tu iba na. Ditangkis do parjolo, ditangkis. Alay dunghona, tu ibana, tu satabi sibona, tang makuling ibana atong. Ujung na rokan ni balon, upinggir maho, anggo selama maho, ninna. Dungi, roma muse sibe, dibuan ibana ma buah ceri, buah na met-met, jala labok do mulo masakon. Tidak rohana anggoon pasti do selamat. Jadi dilepar matu ibana. Tang pitor mangela ibana ala di rohana. Amat do hau ay mek do parbueni hawon.
buah cerion ni ibana. Dilepar may ibana piga hali dang makuling atong. Tutu ang guaw selama do ni narohana. Dungi ditiki na dileparon ibana parpudi sahali Roma dongan na sice mabuan parbuay ni durian. Holan di bereng si beon sice mabuan parbuay ni durian. Victor marsurak ibana anggo ho mate maho. Oto nion durian di buah konin na. Holan saha di hatanay sokan ni balon malepar ibana. Jalaso dongan na siceon na mabuat durianon. Alam mabir ibana anggo mate maau. Au na masipanganon na nina. Ujung na di papungo mana si dinatulu nagabe si panganon nami ima si bedo nina. Buasa si be alamak kuling ibana nang pegeleng manang met parbuay na dapot na nang pe bertahan ibana di pigahali di lepar alay ditikin na yung patuluh halion malepar gagal do ibana ala Victor marsurak ibana mamereng dongan na mabuat duriani. Damang dainang jod-jod dohita songoni mamereng na didongan ape gabe jea dihita manang gabe sada tudusan dihita nahita do hape na moto jala nahita do hape na sala na orang biso. Songoni do nang si Simon di bagasan turpukon nunga tajaha sa sitong na rap na marsala do nasida ima si Simon ala parisi nagok akahasalaan do dosa dohot parupuan naro mamiyahi Jesus. Latar belakang ni turpukon naro do Jesus merningot tu jauh-jauh ni si Simon ala parisi tongon may diayat tulplo ng boy taida na diarahon sa hala siyan parise do iba na mangan. Ditugihon si Simon hala pariseon Jesus mangan. Jala hudul di si. Alay din na huduli Jesus. Rosa hala buru-buru pardosa. Victor langsung dibain ibana sa dagalas alabaster di ayat 27. Isian ni miyak na khusus. Bisa jadi doon memang buru-buru pardosaon manang di bahasa Indonesia jojo di dok PSK pekerja seks komersial jadi pardosa doon di dalam pamikiran ni halak di hati hai alani dina roh paruponon gisal ma rohani si Simon jala diarahon si Simon ma jala marhusari ma ibana di rohana didok songonon ala disambut Jesus do buru-buru pardosai tidok rohana songonon tadon na do buru-buruon na majama ibana jala botoon na do pangalahona ay si pardosa doi out na panurirang ibana ninna out na panurirang jika dia seorang nabi harusnya dia mengenal bahwa perempuan yang dekat dengan dia dan meminyaki kakinya adalah seorang yang berdosa. Alay dia mo naman namin na namin diboto Jesus do parohaw ni si Simon nang pedang di hataw ni bana. Gabi dia lu si Jesus ma di ayat 40 di dok. Simon adong nahudok to. Iya hata ni hatahon ma guru ninna. Didok Jesus ma sada upama taringo tu sahalak na mangalehon singir manang pautakon tu 2 halak dinasada 500 rupiah 50 do nasada nari. Artinya ada perbedaan yang sangat kontras antara 500 dan 50. Ala suada garar nasida di basa-basahon mai itu nasida 2 ca. Ay ise nasida tagamon na humolong roha di ibana. Suku-sukun ni Jesuson gampang do di si Simon ala parise. Ala niya
Bisa jadi si Simon sudah sering melakukannya. Ala tarduk namora do ibana, jala mungkin bisa jadi do ibana mengajut-jut pau takon jala mungkin dia tu si ibana ise na duminggan sian upama na ni dokon ni Jesus si. Ala ni suku-suku ni Jesus ise na sila na tagamon numolong rohana. Gampang si Simon dia lu si ibana persibasa-basaan na gumudang anggo di rohakku. Tutudo alus ni si Simon jala diakko pi Jesus tikos panimpang mi didok Jesus di ay 40. Alay hatorangan taringa tu si didok pakon ma perempuan ni los din nama madok si Simon. Atahe di ida hodo perempuanon rodo au tu jabum dang di leon ho ay pamuri ni patto. Alayang go ibana iluliu matana dibain manoni pattu jala diapusi dohot obukna. Dang di mahuaw alayang go ibana wala ni dung bongo tuson dang dipasohot pattu. Dang dimiyahi ho uluku alayang go ibana dimiyaho di pattu dohot miyak na khusus. Adong tolu tradisi naso diulahon si Simon nang penunga tu jabuna Jesus bongot na parjolo dang dilehon ay pamuri. Somal na tradisi dihalak Yahudi moloro tamue ikon dimuri patna sebagai tanda penghormatan jala sebagai tanda penyambutan. Tapi lebih daripada itu boru-boru pardosai dibahen ilu-ilu ni matana manunui manang maburi pak ni Jesus. Bahkan dohot ubuk ni Jesus. Napaduahon dang dium mahuaw. Pangumaon manang ciuman atau mencium pipi dihalak Yahudi di zaman ni Jesus dang adong gabe persoalan ni alat tradisi menunjukkan persahabatan doi molo masuk tu sada bagas. Kaledang dula si Simon ni bahkan perempuan itu melakukannya dengan keberanian walaupun di dalam hatinya tentu dia merasa ketakutan dan khawatir akan ada penolakan dari Yesus. Alai dia kupi Yesus doi disambut Yesus doi alayang ko si Simon dang diulahon tradisi etika menerima tamu dang diulahon ibadah. Napatuluhon dang dimiyahi ho ulupko. Alayang go ibana dimiyahi pattu dohot miyak na khusus. Namamiyahi ulupe sada tradisi doi dihalak Yahudi. Tanda penghormatan, jala tanda penyambutan dotong, jala tanda marsi haulongan, bersahabat, jala tanda napasangapon. Alay dang diulahon si Simon ni. Ala didok rohana kehadiran Yesus sebenarnya adong terselip sian segi penafsiran na tak dalam menyambut Yesus sian ia rohana ibadah. Alai naing marnida celah lao menjatuhkan Yesus dan melihat celah kesalahan perkataan-perkataan Yesus Alani damang dahinang alayang ko perempuan ni dimiyahi pat ni Yesus miyak na khusus. Minyak yang sudah dia persiapkan dengan sungguh-sungguh mungkin dari hasil keberdosaannya. Tetapi hatinya yang berbalik nasa sitongna. Di ayat 47 didok madiamuna manami nanami didok Yesus tu perempuan ni nung sesa dosa na nagudangi upain gudang ni holong ni rohana alayang go otik di sesa otik maholong ni rohana. Artinya di sana bahwa kesadaran si perempuan tentang banyaknya perbuatan Yesus, pengampunan Yesus, holong ni rohani Yesus, holong ni rohani di mata mabahin ibana
mangulahon na dinggan di bagasan parulaon na. Alay akka jolma nasa menyadari pambayanan ni Jesus o tikdo diulahon. Ima gumbaran ni si Simon halak Parisei. Los didok matu perempuan ni nunga sesa dosa. Sada proklamasi nama dok perempuan na paubahon roha. Na paubahon akka pikiran dohot bertekad bertobat. Berhiti-hiti parulaon nai menyadari keberadaan na sesa matutudo sana songon padokon ni Jesus. Nunga didok Jesus tu perempuan ni alai di ayat 40 sia diodolhon ibana muse hasa saluhut halak na pungudisi ubegesa nang sesa dosa ni perempuan ni asa di torop halak di kehidupan na sehari-hari nunga beboi ibana doho dinggan diterima akka jolma di parngulun na. Los di dokma ha porsion mido paluo ko mardame maho muli di paborhat maibana supaya berbaur kembali ke masyarakat dengan keadaan lebih baik. Alani damang dainang tongdo memang akahalak Parisei. Simon dohot akadongan na komentar akan hal itu. Ise doon ay dohot do akadusa di sesa. Damang dainang tarida madisi bahwa Yesus sanggup menghapus dosa setiap manusia yang mau bertobat. Alani nunga sesa akadusam nina sudihita naulo paubahon roha nunga di sesa dosata. Roma hita paubahon rohata paubahon saluhut pangalahota parulauta jala tapatupa manaulina dengga di bagasan nguluta tadani nang muba nguluta songon sahalak parupuani. Alani unak kita memarekeli dongan, unak kita menghakimi dongan toe tauba madirita kanuk marsada-sada ay nunga sesa dosata di bainaka kesadarat tabi ima nanggok dosata di sesa di bata di sesa Jesus Kristus marhiti-hiti mamatena do tahiyon na umbain ido mangulu hita nunga sesa sudi akka dosata. Amen di pargugoy di bata mahita mangulahon hatana martangi yang mahita. Mula ate mariho Tuhan diatam na badiyay jala di papotohok ko tuhami nunga sesa dosa nami. Mula ate madiasin rohami Tuhan ajari hami marhiti-hiti atam na badiyay. Walang di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.